Kwincwadi kaNahum isahluko sesi-3 iyafundeka, "Yeha umzi wamagazi, uzele kwaphela luhananiso nakudlavula. Akumki kuwe ukuqwenya, isithonga seziniya nesithonga sokuqokoza kwevili, nokuphala kwamahashe, nokuxhuma kweenqwelo zokulwa, abamahashe besenza amagqasi, ukubengezela kwamakrele, nokumenyezela kwezikhali. Ukuba baninzi ababuleweyo, izigigaba zabafileyo, ewe, azinakuphela izidumbu. Bayakhubeka ezidumbini zabo ngenxa yobuninzi bezihenyuzo zehenyukazi elihle elinesoya. Umnikazi kukhafula, uthengisa intlanga ngezihenyuzo zakhe, nemizalwane ngokukhafula kwakhe. Uthi uYehova Wemikhosi, yabona, ndikuchasile, ndozityhila iingubo zakho, ndiziphose phezu kobuso bakho, ndizibonise intlanga ubuze bakho, ndizibonise izikumkani ukucukucezwa kwakho. Ndiyakukugalela ngezinto ezinezothe, ndikwenze inqambi, ndikwenze ube njengento ebonelwayo. Kuya kuthi bonke abakubonayo babaleke, bathi iNiniva ibhuqekile. Ngubani na uya kuyikhuza? Ndokufunela phi na abathuthuzeli? Uyidlule ngokulunga yini na i-On ka-Arnoni, eyamisa emijelweni yomNayili, amanzi angenxa zonke kuyo? Elungqameko lwayo ibilulwandle, udonga lwayo lululwandle. Ayengamandla ayo amakhushe kwanamayiputa, engenakuphela ndawo ke. Amaputi namaluki ebengabancedisi bayo, nayo ke leyo yafuduswa yathinjwa, neentsana zayo zacunyuzwa ezimbonjeni zezitrato zonke. Amadoda azukileyo kuyo bawenzela amaqashiso, bonke abakhulu kuyo babakhonkxa ngemixokelelwano. Nawe lo uyakunxila, uyakufihlakala, nawe lo uyakufuna igwiba ngenxa yotshaba. Zonke iinqaba zakho ziyimikhiwane enamakhiwane eqaleleyo, ukuba avuthulukele, ewe, emlonyeni wowudlayo. Yabona, abantu bakho bangamankazana phakathi kwakho apha. Avulekile amasango elizwe lakho, avulekela iintshaba zakho. Umlilo utshisa imivalo yakho. Zikhelele amanzi ongqingo, qinisa iinqaba zakho, ngena eludakeni, uxovule udongwe, lungisa uziko lolutshisa izitena. Khona apho umlilo uyakukutshisa, ikrele liyakukunqumla, liyakukudla njengenkumbi ekhothululayo. Zandise njengenkumbi ekhothululayo, zandise njengenkumbi eyandayo. Ubandisile ke abarhwebi bakho ngaphezulu kweenkwenkwezi zezulu. Inkumbi ekhothululayo igalelekile, yabhunyula, yabaleka, yemka. Abaluluhle bakho banjengeenkumbi ezandayo, abathetheli bakho banjengemiqikela, ngemiqikela yenkumbi, ezilalise ezintangweni mhla ngengqele. Lithi lakuphuma ilanga zibalekele zimke, ingazeki indawo yazo ukuba ziphi na. Balele abalusi bakho, Kumkani Asiriya, zilele phantsi iingangamsha zakho. Bathe phangalala abantu bakho ezintabeni, akukho ubabuthayo. Akuhlangani ukwaphuka kwakho, inxeba lakho lilibulalayo. Bonke abazivayo